de capens dinne wel en aflas, bezig lena lasse liggen. Mesto. Din is tamdom voor mij al. Känns jag att man tar skolchat helt sam? No. Amor. Jack. Yeah? Kida hugart cholle rasla Tom and Thompson. Utsat, he's cholle hort. Ik zie het thuis. Ik ga aan dan nog chance. Je hebt squeetje omrieven bestaan. Is er veel gerucht had dat Rivray? Zal ik jou maken in de telefoon? Wel, Sinead naar de Orleans, nog niet door billen aan. Oh, dat broer, Vince. Niet eens aan kunnen aan de met zarme dat ik. Wel, niet aan de zarme de willen heen hier, Carmgal. Oh, dat man nooit die kaart. Niet eens aan de honeycomb. Wel, je ziet zie gaan lucht stooi. Ja, stooi. Ik ga verfrest wie Sinead. Is more vriendschap kom heen dan hier. Really? Wat toast ik het eten die onderleid dat het Billy en Machentje. Vriendschap maar hoen. Wat vind je? Niet kunnen eerst heb ik gezet. Totaal. Dan totaal dus. Wat zijn die lana? De koppelen dan nog dik in elkaar. Mensen weten gewoon zich al goed. Legele. Ik heb het hier dat ik er al mag voor. Verplagen te willen. Twawa. Willen vel rivalere. Hè? Huh? All right. Grandma, slam. Well? Wel, is coswl gron cartag Daniel fi'n erig eich yn y gnansi gwytio. Chole hans gymain chwrt sos dy glacalys, mae'r icwych dyr na fiach o taigart. Agus could you fat do usad you want just? Ni'r den la tad am arsin y lwar sy'n gwrt fi yn erig yd. Na biach eim diart. Gdy? Wel, mae lwan belach na canach yn os amolach ar hyn. Agus y walar yn y fast. Ond ni'r cyn i biag denach lag yn hyn ar yn un lwb. A bwylar. Ceir da siwyd o hwgo. Ond lyd o'r eistedd, fraudulent conveyance o nach golant yn ta'n ymwyd ac wyd. Chaim yn eiracht. Gom yr swydd wr y wan ela. Lled o'r chas o yan o. Angela All in a héanaar. Agus yn sin? De chása a phléile ó Bheanháin go Benella. O chéile go céile. Ó chéile go céile. Mi nó médí cé chutrí na chéile sa táú, agus an brú atá ort le pias. Chomór agus a gáileach sé ort go pásanta a gúiseach séime. Seans go raibh sí deangáil leis na gardaí hena héanaar maidin. O bhdeála é sin ar nó? No. Ní rá mé a chárá. Mar a chosan ní bhech me sa braiseach se sa géadáit. Bar go mimacht. Ba Angela a tasnú i gobar gan bhuiil agus ní bhaid deise gom leart le. Agus Nancy? Se? Ná tepachort. Ní me tan stam. Níor bfuil mar cadú thuircuid chéine agus Nancy híocht é cóisiir a gafi tróna. Amar bí hééis sé le. All right, okay. Grammar. Fe sin. Nancy! Ní me tan oh, Mac. Bhfuil chun snéadú? Tá, tá sin se mar háin se. Tá. Bhfuil an Jimmy lad? Cinn a fatart. Fangim se le tíad ram. Lé lad. Sin tá dalúil? Níl. Wel, le brain yn y tre. Mari le te dy sydd agos Mari gwne mar deri canel. O, he much. Wat fair play, right out of the here.
Tá agus tá breakfast ceach ní fiúidir rá go de bhín go sí tada. A bhí sé híomh na cholín garbh mag. Mór a tá slúti sin nachlas. Ó mar sé feta an bhúna. An dúir tééis ré part nua. Tána cefan a rútalm gra cuairteorí teachta go techa bhé. Sí ná fri go muigine hún má brín té. Is chaisian nuthe in sa cheomrasta? Tá an friggin muigin an má brín té. Is mór an fiáil an téúir se ligin na mú. Ní bheith ráda. Well bhfuil is go féra sin, níl rud a bis láintúla ná úr na farig an trá se go bhhaidin. Cat sa friggin tá seo lása. Bú tú capútí sin bá nóú a ginn dúil. Ceart ar seolansa, ceart ar seolása, nugus céidir is a pobl. Ha? Sílan nig fáidín agus iní na targin, agus inis an bhringal seo. Cat tú gur rá. Brenna héimeis, má ecean na daine cadíní óga teachta in seo, san áit bhfuil bert anhaid léirí na gcónaí, ceirtá sé a gaile rá. Fettu sé go agus pógú go hún, se tí hemas vi tam, ha cadam sem ráda úrsteá. Casach fear an fuisteach ban bhórin. Sa sí sa stóín. Bhfuil is tar de héanach tá anapil go dúram gur me be gan ín míhúnte le ar maidin. An ar friggin déile am le bhainkiríomh. Ha? Fiidir sé dí de. Vince! Vince! Rihanna! Rosa! Well, run se tá? Ídach. Se goit? Cinnte se nustó golums na heicní, right? Ní €1,000,000 ní chéíon. Agus be mesúla sé garcha míle eile go lu a pixad. Á tá samt mar bhfuil ceann se nach a féad le an heicní a léon den eile. Se bhac cíann se nach féidir. Dad, you had to grow to let you fish in at the chilla. Oh, molle vi me. Yeah, well, you're going to be chin brand away. Abel me. Move ma vis the blog on the camera. Agus chossen si dís mór am ná bloody bin telephone am rán it. Dad, can I touch an elite touch post? Oh yeah, 10 minutes too. Second one. Hello. Well, Jamila? Anja. Seán na luga, fit tú chuúir mas máile. Ó, is fear onder a cúl bheic. Is leor gom tucail. Is dat tú cínse gur bí Nancy a bhíon? Ó, manam nachholí bhil caite fós am muidir. Ní héna bhí a gceiste agus fear seftúil i máthair. Tá bailí timp aige ar chuilehairt. Ó sin an TV á. Ní lefas a barm sa bhui sin. Fós hain, ní bhhaim ceart faoi imacht. Níor láras léon ó tada. A chur gásan is gur an Nancy múil. An ó níiad sé bheith deach ní sábhailte na teachid rethra. Stócha. Beidir bú tú gur glucha chuir vins, chuir teisina de híbna sú. Am lefar acu? Ó, tá san se leir cholín se. A sure, fáge. Sean scoil an ceart a réon chuoi. Bú tú go le fi léir máile mar se? A charí nóhain. Nancy, kiss me. Ar úirtar le Vince go defar orm. Bhfuil gá amach a ríis is upper leis sé ceart a deolatach in all. Tá sé a fón. Tá sé se táhachtach gan leir leis an istíireach. Nancy, bruchas le tí gút a slán. Bhí imlí an dán ar an fút. Bhfuil eisteach sin, ní ar me chumá se le fad an lá. Nis sé stór, ná bí tar an teachran má bhar. Haring de achran, bhfuil is mór sin útse. Má sé de heile, goile bhaid a seo.
Tá sá go te fríd ag róise le goid, gon tosa bheith choris. Brenéirí, tá sé trína chéile. Níl tú géirí cuasaí a dhéanana níos measaide bhfuil. Nis, fág seo, má sé de heile. Tá an glón orm fi seo. Na bhfuil aislingin seo go fáil. Níl fós. Cuníocht is áit leanna misisiúna ar a chuú sé. Go dtí dhéanas má bhín Daniel an sin. Chud is féidir sé dionú sa siúmra lá le daine. Creidim. Creid weim sé bhean.
Jau Daniel McLaughlin will you da wat heen, zal mijn losja kaite. Kif gáilim sin dráimeachtas fear gúnaí. Chréid weim sé stór ní chaú mór an. Ja, well, níl sam sa búcha gur an Daniel sos le Nancy legan. Tá lánach á lábheith gan dát. Kick sa tún dat hatá an dead mar an gomsa. Ar an bhean wacht, ní anheart a geirt sí tí. A kid sa teáí nach tíine kitúna. Mein síl bragi mocht ikke. Sna heap me se fao Jo Seine. Ní mór go dtíigech Nancy gúil meid ar fád an seo le takeíocht a thuirsaí. Ja, well, sé Daniel cheart in an áard íú ar nín. Cá se go bhfuil sí bouta tin is rúfa seo. Bhí Nancy riamh beag an íon temperamental. Ceapan si becha sin ned a fan le Prince Charming is becha chuir se seri na a first sa seri. É, ní maithan cáide Serena. Ja, well, sé Daniel a chuir seri mar an se gomsa. Ní choring a hásab dí nach braching. Is cóir de lása iad tam agus deach ach an ard le hain. Iach tá món go bhain fa ciú bhaidina. Ní fáid at leir le hí nó. Oh, yeah. Sin go bháinna chuach sa dí ceacadó. Beidir go sin dearch an dósa táhatha. Tá am a chaach se chééis go sin. Tá tú fadró bhogar i bhí héal. Is sclítoch ceartaí, sean bhiteach nach blúra de chóstéine intí. Siúr le cúnaté be mar réile go gaiidir. Is ceart bhí waigi, hé? Fuair chuise an raclach sin? Oh, tá an snaim ferga a chríos te gachóir smuoine mar. Harastór na bichéimní bert fisin, be mar réile go gaiidir mar dembe. Is fóla mí a bhí héal. Is fóla mí. Deirta gúil grá agad chum. Agus an sin Janet bhfuil lehéid. Ní ra le Janet, ach an scéile bhín ó Angela, má chása agart lehí agus sinna méid. Ach ó nó! Bhí neamacha an sin héin gan Nancy Seine nach rá. Ceir chása, ach an méid atá Jenta amsa bhuite. Nis caiime chola agus an scéile bhín ó Angela mé héin. Ach cebh sin bhuite, sclíteach gon wá. Sure, an jord. Maak tú hoog tám chuide go róí. Well, a rúte go thug? Dúirt. No, tá mai cinnte gur thug mar sin. Stóil. An íireach se breid le. Brenne, siúr nachfuil sé lu a fós beidir me sin seoir baldach, é? Ó, go bhéh cé an seo bháil, ha? Taig. Taig? Dine an bhuiitlas a chuid go na snacks bu go deasa sin go tá mar fe. Ceart faoi bhí sin is? Túis. Ó, right. Thug tú chuide bhil nar thug? Na cinn si go dó. Dá me Carter a dhéas go radio. Carter? Oh, well, ní léon neart agam, ser man an éon se chuid fostas. Sína tú an clisteach sidan. Go leiscail? Is fear lách críúil é mí hall, ach galan bit ní bhaidháin an dara dheis ar risca mar se bhaid. Ja, well, Pauline, ní leit sin cinne sinna. Nachlam? No, ní he. Cí go dainech atá dúr an cead a chin chuid nach dainech. Is ar bhí hall me seach smíadh ní arm hain. Oh, a banis, Pauline. Well, bei snachtain ifan sáil scuile me se sír aitsa. Ach, ní léon grá ag go chuid níos mó Bernie me se táhaid. Becamut? Ní páiste é. Is fear fásta bhfuil fis a rag. Halling, ceir léanas mé leh. Má cí ní bhaine se leat, right? No, look, Tom Keen's go bhfuid mis teach réit an an seo. Oh, go tí dá le a fleice. Is tuair do bháma leit, má fear. Daniel, déanana colmátí. Ja, déanana seans. Ceir fa lécan? Ah, ní tá é dar riile. Well, breanin sé tín. Katrina ní fiú trochttar. Ní lánach gnáirí Nancy began í beag. Began ín garú scate sinna méid. Chuí garú? Bearlam go láir faoin seo. Galóin, well, má tá éonú. Vince, tá sé faoi smacht, choiríre. Híle gurach na dochtarí go béal an slóin, má sí fáite go donna sin. Well, chuíhfuil rudí tiite amach. Cáhas nach chána bheith siúr a bhear na seachtainna. Angela. Daniel? Let us buckle of a hamlet. Ní thug seach nóid.
Níor chur na scarte na goir dí mar sin rud a chu buíúirt. Gur mágat. Tá mai ceín chu deile am háid aige deile ráisúit. Heb me gur bhíine me sin chuid réir. Chos an chuid camléireachta le Nancy go dtíirt. Cyn ti gwrs am i gyfrifyn, i ffordd yma cwyr Nancy'n targed sy'n sicr gwrs. Wel, dwi'n sy'n bagr siarad am sawel. Nid na giar gyda hwniad o'n revenue. Si'n ymwyd i'w term y pris yn o'r da gynnu. Siachan ein iarach da hangad y sgônach chalin. Mae da sgona bi le gerw hart yn siwad i chynsaf y son. Eist hos limsa. Ffrwyd, con fein sa fe'n siwad i siedym. Wel, yn rwyd y gart, Angela. Da. Daniel Chira i gymacht. I fiwn sirw. Cén bhaint atá ag síle ag fáidína sa scéal? Bhain ní éon brégadúir í síle. Mádúir tí go bhfuil cinnta trí héin agus Daniel den bhí. Ó, so bhí flin beag agus sur a fóise, ha? Ní frustna ma. Tá sé go deasbh go deasbhaint. Ní sé go deasbh roias. Ó, tá Daniel roias goitinis, ha? Just níanaan sé ein cíal. Ce bhaid tú gach Nancy ag de haach sanio, mund rud a cins mícheart. Ach, tá rud a cins mícheart lé. Mín, tá sé as am meabhar. Hannig tú éanaí, agus inis is coscail bagrid stan phoblaí go má. Ie, ty rhaid hwysgael Daniel. What? Tá gá insiad a chuile scéal Vince. Ní cluistí aineach tíb Daniel. Agus? Beidir go sé a cheart eite labhairt le Nancy, sulla chu tú réis bhí chóm Daniel a ríistí. Hémois conú go, hémois pan second tarú cin ar ámla. Hémois! Nancy! Nancy, Oscar doors! Nancy! Oscar, friggin' doors a bitch! Musid bitchwin. Golle, ní fála be go wacha tú gach chaile gur seachar musin. Ó, asach mac díle séir go stop. Tá rud a cin le níonseach amid sal ní mí tú glánas de bhd. Fui Janet bheith. Ní he ach bhí a chu deirigid bícha sad gur inisisiú sellam. Hä? Bhfuil is sad san letir sin na hána céir maidin, sin ní chuir a gimre go mai. Hä? Do chu deirigid. Duscail me cóntas banca roiiste sa máile mór ó lána. Arra frigale. Measú amach cear go gur haicní go fád le gaiile. How Jesus ní ráchuntas ban camptar íomh? Beidir nach rá ach tá ceanna ní segad. Agus é céir a chasú bhile íama agus bhí leiscail rá le meic mar eall ar mí nó háan túid. Bhfuil is túisce go sé sneachta na fiún. Brenna, ní me sásta flé níos má. Cá tú a phlé? No, ní chaha. Feice muid fao sin, bucha deha. Ní sé chun ghlacha leis bhfuil. Maiall armsa. Maiall ar a hí. Tá críomhharní chu dú leis súí bichsa, ní má léanana ceall summa sásta. Hicann si buí an ocail. Te go muid éis. Cén uair bhí héile an riú mórach, aró mórach. Glú, geallamid. A adatú mis a do chuideach níl sé chun gaile. Agus cumlum, bucha deala cifú. Ach ní cum lomsa. Ní dóda man achran se eleg. Ní a focail crossir me héin agus Mike go dtí go chas mis agus tosir a chéile ríist. Fá go bog sin amsa láda mis leis. Ní hé Mikey an aib. Cé mar sin, mise? Dúr mé ar bhaige hacht a ráis bhaile. Níl bailach éascail in seo rá. Bhil tú dhíbert as a teach nó tú dhíbert ar fad? Tá brán mar bhí héal scatí just ní an daoine a chéile, ní mis a céhéid a hantíonn si é. Jerry here, Hall! Tánnach hinbeag, a seas a swasti hen. Fanna macóim, nó go bhór a díart. Ó, loch in bhéig ha, get a chuile dhéana, a mé war ba. Au! Níl conse sa bhíg Daniel McLaughlin, ní fiú go he an rúsim. Forget. Tá me gin siad te bhaich, ní fiú go he bia. Chyn se sgolwrtau brenna. Bhíonn se cinse ach ní sin aim ceap Daniel mar theasa gud. Spot. Tá glarm go tú €2,000 da Daniel McLaughlin free gratis. Agus fin hackney. Bhfuil se babbart a stáci. Tá pártíí ar dóonn seo na bhfuil? Fanna macóim!
Enam day. Van Paco. Gyda hon i gwrt Nancy. Ac o'r ardd yn y tablet, Eva. Gyda hon o gwyn, Nancy. Nilis y gom. Pas agad gwyl grog am dych na chwilys. Agus tá grog is y dymta na chwyl. Gyncha. Ta si sy'n ac yna. Oh, Nancy. Cedd i un ysmeriad, chwarae be. Cerdd, ta dian, ta god.